jah , no mingi 100 pensionäri praegu on, kes siin elavad saarel. Aga ja lapsed on elamuses Eesti poole peal. Venema poole tõi. Vanama põletas kõik relvad ära, kui tegi lõkke ja põletas kõik ära. Meil oli kodus paar kümmet püssi. Pihtas selle suurele lahinud. Ja kui sa Elva maja ehitus maaled olema, siis iga nuka alla pani neli mitmisi kõrv armastatud. Reinu Käärdu läksid vanaema sünnitalu maad välja. Ja, ja. Võtse Reinu Käärus, ma tulin maha, mul on Vee Eesti, kui sa võtad Keskkonnaministeeriumi kodulehekülle. Nii. Siis klikid loodud filmid. Jah, ma... Ja siis klikid sealt Vee Eestis, kõik on sinu filmid on seal. Ma seal nägin. Jah. Ja seal. Esimese lõpetas juba. Lõpetas teise. Mm-hmm. Ma on väike lõpetas teise. Mõnevalt on 9. Vaata, venelastel on see komme, et neil on ikka võskad piirivalve. Aga nits nii võski. Ja, ja, ja. Ja siis... Ja emari ja laekmine ja kõik juhul kokku. Seda ma nüüd küll ei tea, kus on see mees, kus kala on. Kartulit võib saada. Kartulit panema, aga paistatud. Мой твой лук со стрелами. Мы им показали. Kõik on ära. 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 K